Laura Wan, rhyngrwyd y pethau. Dyna di'r teitl sgynna i siarad efo chi am ryw 20 munud, 5 munud ar 20. A fy amcan i efo'r sesiwn yma ydy gwneud chi fod y gyffroes pryd ydych chi'n gweld rhywbeth fel hyn. Okay? Pryd roes i hwn ar y sgrin, nes i sbio ar gwynebau pawb, tos a neb wedi gwneud unrhyw emosiwn. Ond erbyn y diwedd, pryd ydych chi'n gweld un o'r rhain, a mae yna un actually yn cael ei gylchredag, lle mae'r gateway yma rwan. Dyma ni. Tro nesaf fyddwch chi'n gweld hwn, fydd y gwaed yn llifo, fyddwch chi'n gyffroes, a dwi'n gobeithio tanio eich dychymyg chi weld be lasa hwn wneud i'ch busnesau chi yn gefn gwlad. I gychwyn, dwi eisiau rhoi bach o gyd-destun, pam fod i yma, pam fod i yma i drafod rhyngrwyd y pethau, be lasa ddigwydd yn y blynyddoedd nesaf, a rhaid bach o enghreifftiau sydd gallai hwn fod o help i gostwng costa, gwneud safon y bwyd yn ei gynhyrchu'n well, a gwneud bywyd yn haws. Bach o gyd-destun, yn yr awr nesaf, mi fydd yna 9,360 yn ychwanegol o rhywbeth ar y blaned yma, o be ydych chi feddwl? Yn yr awr nesaf. Ia, pobl, fydd yna 9,360 y fwy o bobl yn yr awr nesaf. Fydd yna 594 hectar yn llai o rhywbeth, a'r newyddion sobor yma di fydd yna lai o fforestrydd yn yr awr nesaf. Fydd yna 801 hectar yn llai o rhywbeth arall, a hwnnw yn newyddion drwg iawn i'r ffermwyr, achos fydd yna 801 hectar yn llai o dir yn yr awr nesaf oherwydd erydiad pridd. Hwn yn ddigon i sobri rhywun, fydd yna 1,287 o bobl wedi marw o newyn yn yr awr nesaf. Ar yr un pryd, fydd yna 2,880 o bobl wedi cael eu dosbarthu i'r categori fod yn ordew ar yr un pryd. Ac yn yr awr nesaf, yna 8,805 o rhywbeth wedi cael ei gynhyrchu. Ys rhywun gallu gesio be? Da ni gyd i ddefnyddio fo'n mwynhau thebyg i ddod yma heddiw, a fyna 8,805 o geir wedi cael ei cynhyrchu yn yr awr nesaf. Felly, os ydym ni'n rioed, os ydym ni'n meddwl fod pethau yn gyffyrddus, fod pethau ddim yn newid, mae pethau yn newid. A mae yna beryg wrach yng Nghymru, fod ni mewn rhyw lle ynysig braf, fod ni'n sylweddoli beth sy'n digwydd ar y blaned. Mae yna lot o bethau newid. Felly mae yna newidiadau gwleidyddol, yn does, fel da ni gyd yn gwybod. Mae yna newidiadau cymdeithasol, newidiadau amgylcheddol, mae yna newidiadau technegol. A dyma di bwrdwn y sesiwn yma di ffocysu ar yr ochr technegol, yn enwedig o'r ochr digidol. Mae'r graff yma'n dangos faint o bobl sy'n byw ar y blaned. Erbyn blwyddyn nesaf yna 7 biliwn a hanner, ond sylwch faint o'r blaned fydd ar y we. Erbyn blwyddyn nesaf fydd 2.2 ar y we. Be mae hynny'n olygu? Mae hynna'n sesiwn arall yn dda hun. Be dwi'n awgrymu fydden ni ddim anwybyddu fo, a mae'n mynd i gynnig cyfleon ar gyfer y dyfodol. Felly, ffocysu ar yr ochr digidol, beth sgynnon ni fe hyn ydy data digidol ar ei ffurf symla, dim un. Be di hwn ydy data. Di'n golygu rhywbeth i chi? Golygu di byd i mi. Data. Y fanna mae gynnon ni wybodaeth. Mae hwnna'n rhoi gwybodaeth am sydd mae'r fuches odro'n perfformio. Hwnnw ddefnyddiol. Data. Di hwnna rhywbeth o ddefnydd i chi? Na, diflas, da'n byd. Gwybodaeth. Mae'r hyn Derek cyfanna'n deud wrthyn ni byd i'r tywydd. Gwybodaeth defnyddiol, da ni gallu gwneud penderfyniadau efo gwybodaeth. Data. Pixels. Di golygu rhywbeth? Dim byd. Gwybodaeth. Mae hwnna'n dangos byd i ansawdd y selwair. Felly, trwy'r sleit yna, dwi jyst yn pwysleisio'r gwaniaeth rhwng data a gwybodaeth, ac wrth gwrs beth da ni isio nesaf ydy doethineb. Felly, dwi'n yn siŵr os oes rhywun yn y llun yma yn fa hyn rwan, wrach dyma'r un o chydig gyfleon lle fydd rhywun yn labelu'r criw. Dwi'n nad i gwir, mae'r hyn yn griw doeth, ond be mae doethineb yn ei wneud ydy defnyddio gwybodaeth a defnyddio sgiliau a profiad a synwyr cyffredin i wneud defnydd o'r gwybodaeth yna. A dyna lle mae rhyngrwyd y pethau yn gallu chwildroi pethau, ydy mae'n mynd i roi data a gwybodaeth da ni rioed wedi gael o'r blaen. Gwybodaeth oedd y cyn-deidiau ni ond yn breuddwydio i gael blynyddoedd yn ôl neu degawdau yn ôl. Dwi'n yn siŵr ta bystych, ta gwartheg odrod yr ein. Sa rhywun gallu deud wrtho fi, unai mewn gwartheg odro sal neu bystych sal. Gymera efo gwartheg odrod yn nhw, efo lot o ffrisian yn nhw. Os ydych chi yn ffermio gwartheg, pa math o wybodaeth ydych chi isio i gallu managio'r gwartheg yna? Pa math o wybodaeth ydych chi'n licio i gael? Sa rhywun eisiau gweiddi allan, dwi'n bod fel cyfyd dipyn o hyder i wneud hynny efo gymaint o sôn? Be ydych chi'n licio gwybod? Tyfiant, ia.
A mae bosib, dyna lle enghraifft da, lle mae rhyngrwyd y pethau gallu rhoi gwybodaeth am y tyfiant bob awr, bob hanner awr. Ar hyn o bryd mae'r gwybodaeth ni'n gyfyngedig o ran edrych yn ôl dipyn amser. Mae'n bosib rhoi sensors ar y gwertheg, bod symudol sy'n rhoi data ar gyfnodau rheolaidd. Ceia, os ych chi sy'n bia'r ceia pink, mae gennych chi afon yr rhedeg y fan hyn. Pa fath o wybodaeth ydych chi'n licio gael i wybod pryd ac lle roi slurry? Pa fath o wybodaeth sy'n handi? Glaw, ie, os y glaw ar y ffordd, lle dyna chi enghraifft o predictive analysis, a dadansoddi beth sydd o'n blaenau ni. Ond fysa ni yn gallu wrach licio gwybod beth ydy lefel moisture, lleithder yn y cae, beth ydy tymeredd yr aer, lle mae'r bwrdd dŵr o water table, a dyna eto enghraifft o lle bysa rhyngrwyd y pethau drwy rhoi sensors yn y cia yn gallu rhoi y gwybodaeth. Dyna di'r theori, da ni'n bach i ffwrdd allu wneud hynny eto, ond da ni'n gweithio arno fo. A diolch draw i'r stondin sydd gyda ni yn fanna sydd yn trin a trafod gwaith sydd ar y gweill, achos data di'r olew newydd. Mae ffermiau falla y ddiwydiant sydd ddim wedi gwneud llawer efo data. A dyma chi enghraifft, os rhywun efo un o hein? O, rhywun o gwsburiau Tesco yn y gynulleidfa. A dyma sydd wedi chwildroi cwmni Tesco, achos pryd oedd o'r loyalty card allan, oedd o'n cynhyrchu data. Siaradwch chi efo swyddogion y cwmni yma, mi oedd nhw'n gwmni gwerthu bwyd y gychwyn, wedyn oedd nhw'n gwmni yn datblygu adeiladau yn real estate management, a siaradwch chi efo'r bwrdd rwan, maen nhw rwan yn cysidro hynna fel cwmni sydd yn trin data. Dyna ffordd mae'n gwneud i harian. Ac efallai hwyrach yn ei gyffylebu hwnnw fo'r beth sydd ar y gweill yn y diwydiant amaeth. Mae bob diwydiant wrach efo ei nodweddion ei hun, dydy ffermio ddim wedi gweld llawer o disruption eto. Dyma'r trowyn sydd dangos pa sectora sydd yn fwyaf sensitif i newidiadau yn y canol mae technoleg. Di'r ffermio ddim ar y sîn eto, ond mi fydd o. Mi wyddwch chi'r enghreifftiau yma o gwmnïau sydd wedi tarfu ar sectora cyfan. Os rhywun wedi defnyddio Airbnb o gwbl? Oce, bach mwy ymatab efo hyn. A mae hwnna wedi newid y diwydiant twristiaeth. Efalla fod ni wedi gweld y cwmni sy'n mynd i'n newid y diwydiant amaeth a'r cwmni yma ydy Indigo. Os rhywun wedi darllen amdano y cwmni? Mae'n ambell un wedi nodio. Os da chi ddim, mae werth edrych i fewn beth mae Indigo'n wneud. Mae'n edrych yn debyg fydden nhw'n gweddnewid y ffordd fydd amaeth yn gweithredu. Cwmni o Gogledd America. Be fyswn ni wrth y modd yn gweld ydy cwmni Indigo cael ei sefydlu yng Nghymru, a dos am rheswm pam. A mae cwmni Indigo yn defnyddio rhyngrwyd y pethau. Dyna un o seilwaith y cwmni. Gallu rhoi sensors allan i ffermwyr cael data gwell mwyn cynnyrchu yn fwy effeithlon. Mae'n siŵr o'ch wedi dod ar draws rhyngrwyd y pethau o blaen. Yr enghraifft mwyaf amlwg ydy lle mae rhywun yn gallu rheoli gwres y tai drwy'r ffôn symudol ac yn y blaen. Be sydd bod yn anodd i wneud o'r ffermydd ydy trio cael system lle sydd bosib cael sensors allan ar y cia i gyfathrebu efo'n ffona symudol a'n tablet. Achos does ddim routers fydda ni roed y bob cornol cae, a does am sensors fydda ni roed allan y bob cornol cae, ond i bai fod angen newid y batri bob diwrnod. Felly mae wedi bod yn no-go area, ond mae pethau ar fin newid. Dyma chi sydd fydd y diwydiant yn datblygu dros y blynyddoedd nesaf, o 2018 i 2023, mi fydd o'n mwy na dyblu. A sylwch lle mae'r pres yn mynd i fod yn y sector rhyngrwyd y pethau, yn y gwasanaethau a'r meddalwedd. Felly os oes rhywun edrych i fewn i'r sector yma, dyna lle fysa rhywun yn wrach yn edrych ar drio darparu gwasanaeth i ddadansoddi'r data a creu data defnyddiol i ffermwyr. Felly LoRaWAN yn rhan o'r sesiwn yma, a rheswm mae LoRaWAN cael lot o sylw ydy oherwydd hwn ydy'r tonfedd, hwn sydd yn galluogi ni rwan mwy asydyn i osod sensors yn y cia er ei gwybodaeth i ni. Rhai o nodweddion LoRaWAN ydy fod o'n bosib cyfathrebu dros belltar hir, ac hefyd mae'n bosib cael sensors allan y cia sydd yn gallu rhedeg o ar y batris am gyfnod o 2, 3, 4, 5 mlynedd. Mae rwan yn realistig i ni trio setio systema ar y ffermydd i gasglu data. I gymaru â systema opsiynau eraill, mae 5G, 4G, mae rhain i gyd efo anghenion batris dwys, mae'n eisiau lot o ynni i weithio. Efo LoRaWAN, mae'n bosib rhedeg sensor am flynyddoedd i ffwrdd o'r un batri. Dyna pam da ni'n mwy sydyn wedi cyffroi efo LoRaWAN, sydd yn sefyll am Long Range Wireless Area Network. Dyna di ystyr LoRa, Long Range, WAN ydi Wireless Area Network, LoRaWAN. Dyma rhai o'r syma pam da ni yn gweld LoRaWAN yn newid rheola, mae o'n game changer.
Mae'n bosib cyfathrebu dros belltar. Os ydy o'n glir, mae'n bosib cyfathrebu efo sensor i fyny rhyw 10-15 milltir i ffwrdd. Mae gynnon ni gateways rwan yn Sir Fôn sydd yn cyfathrebu efo rhain Belfast. Mae hwnnw bach yn eithafol, ond ar y cyfan rhywle rhyw 10 a 15 milltir. Mae oes y batteries yn hir ar y sensors. Mae cyfradd data yn addas, mae yna picynna bach o data sy'n bosib i gyfathrebu a wedyn i dihongli olygu be mae'n feddwl i ffermwyr. Mae'n fforddiadwy, mae'n bosib i hangu fo'n sydyn iawn, mae bob gateway, a wrach o'r eich wedi ffigur allan, y llun ar y cychwyn oedd gateway neu porth sydd yn taflu signal LoRaWAN o gwmpas ffarm. Mae bosib ychwanegu sawl sensor i un porth, ac hefyd, mi welwch yn mewn eiliad, mae yna fwy o byrdd allan na'n da chi feddwl, felly mae bosib dibynnu ar 2-3 gateway, so un yn torri lawr, mae yna bach o resilient gwdnwch yn y system y cychwyn datblygu. Ac hefyd, mae mor ddiogel ac mae'n bosib i wneud achos mae'r data cael ei encryptio pre mae'r sensor yn gyrru fo a cael ei encryptio pre mae'n cael ei yrru nôl i'ch application i dihongli'r data. Felly dyna'r rhesymau. Dyma graff o dangos rhwydwaith syml iawn. Felly cymryd chi, mae G yn sefydlu y dynodi am gateway neu porth, sef yr teclyn a lle mae o rwan doch. Mae hwnna werth 875 o bunnoedd. Felly os ydy rhywun wedi rhedeg i ffwrdd, peidiwch y poeni, da ni rhoi sensor arno fo, rhaid ni tracio fo lawr, neu hi. Felly da chi gateway fanna, mae bob sgwar coch yn golygu sensor yn am nod yn iaith y ticis i fi rhywun eitha cyffredin fatha fi sensor. Mae sensor yn siarad efo gateway a mae gateway yn siarad efo'r rhyngrwyd. A fanna mae gennym ni enghraifft sy'n cael ei alw The Things Network, sef open source system di hwnna, sy'n bosib i chi fel person cyffredin cael mynediad i'r sensor trwy'r we, trwy'r platform The Things Network. Os ywch chi i'w gwefan o, mae yna ddigon o wybodaeth ar gael. Yng Nghymru, dyma ni lle mae yna gateways neu pyrth sydd wedi cysylltu i'r Things Network. Os ydych chi'n geredigion newyddion drwg dos am un, mi fyddwn ni yn newid hynny cyn bo hir. Dwi'n falch iawn o weld yna glystwr yn fanna, a mae yna waith da iawn wedi ymlaen yn ardal Gwynedd, Sir Fôn, Glynllifon, yn cael ei gefnogi gan y Cyngor a Sir ac grwpiau líder yn yr ardal yna. Ond ar y gweill, mae yna waith wrth i cael ei wneud dros y 2-3 mis nesaf gan Gwion a Dewi a Cyswllt Ffermio sy'n mynd i osod porth LoRaWAN ar bob ffarm ar ddangos yng Nghymru, sef 18 o ffermydd i gyd. A mae hynny'n mynd i agor y drws, dim yn unig i'r ffermydd yna, rhoi sensors, ond wrach i nifer o ffermydd sydd o gwmpas yr ardal. Felly dyma ni. O'n i'n meddwl, sa'ch chi bod excited. Felly dyma be mae hwn yn neud ydy. Hwn ydy y sylfaen y rhyngrwyd y pethau ar gyfer ffermio ar hyn o bryd. Mae hwn wedi leoli uwchben y canolfan gwyddoniaeth yn Gyrwen. Felly Sir Fôn, wrth gwrs, sy'n llawer o fynyddoedd lle mae'r coverage yn eitha da. Felly dyma chi map y fanna yn dangos beth yw'r coverage ar hyn o bryd. A nes i gyffwrdd fod ffarm Glynllifon a mae Rhodri Owen, rheolwr y ffarm yma hefyd. A mae o yn dda iawn am siarad am enghreiffdio beth sy'n bosib i wneud efo LoRaWAN a dwi'n bod yma heddiw. A dyna ni Glynllifon y fanna. Felly mae hwn yn rhoi rhyw syniad i chi o beth yw coverage y signal. Dyma ni y bocs, y porth neu'r gateway sydd yn taflu'r signal LoRaWAN. A wedyn, mae gamp wedyn ydy ar ôl casglu'r data, mae gofyn trio gwneud rhywbeth defnyddiol efo droi o wybodaeth sydd yn bosib i ffermwyr gwneud penderfyniadau. Mae gofyn cael rhyw fath o feddalwedd sydd yn cyfieithu neu'n configro ac yn dicodio y data i rhywbeth sy'n golygu rhywbeth i ni. A dyna lle da ni angen y tecis i weithio efo ffermwyr. Felly yn yr achos y Glynllifon, dyma chi dashboard syml elfennol sydd yn dangos beth yw'r sensor sydd yn mesur tymheredd yr oergell sydd yn cadw'r vaccines, os angen gwagio'r bin, ydy'r gias di agor, ydy'r gias di cau. Felly lot o waith, rhyw elfen o chwarae o gwmpas rhywun mwyn dysgu sy'n mynd ymlaen fa hyn. A dyma ni dashboard y bach mwy o mwy o fanylder o rhoi y data mewn un lle. Felly mi ydych chi yn gweld sefyllfa'n codi lle fydd ffermwyr efalla mewn 2, 3, 4 blynedd yn gallu cael gwybodaeth yn gyfleus ar y ffôn symudol neu'r tablet mwyn gwneud penderfyniadau a gwneud bywyd yn haws. Ar hyn o bryd yna waith yn cael ei wneud i ddatblygu beth da ni wedi alw'n dewin slurry, dwi'n yn siŵr am yr enw, slurry wizard, rhaid ni trademarcio hwnna efalla, ond y gwaith yna ydy rhoi sensors allan ar gaea i drio rhoi gwybodaeth i ffermwyr ydy'r amoda'n addas i roi slurry neu ddim. Rwan, dydy'r
Dechnoleg yma ddim yn mynd i gymryd drosodd y gwaith o wneud penderfyniadau. Mae rhaid i fod yn siŵr, fod yn ofalus efo hynny. Be mae'n mynd i wneud ydy wneud y penderfyniadau gobeithio yn penderfyniadau o safon gwell ac penderfyniadau mwy hwylus a mwy cyflym. Hefyd, efo rheola slyru sydd ar y ffordd, fe fydd y sensors yma'n gallu cadw gwybodaeth fatha log. Felly os ydy rhywun mewn bach o ddŵr poeth rhywdro, mae'n bosib dangos, dyma ni'r amodau, dyma'r amodau pryd nes i roi slyru, mi nes i gymryd bob cam posib ac y realistig cyn rhoi y slyru ar y cae. Felly mae'r gwaith yma'n mynd ymlaen dros y 2-3 blynedd nesaf. Ac efallai wylwn ni hyn, dwi'n siŵr sy'n gwachod gemau rygbi ta be mae'r ogia'n neud, ond dwi'n meddwl wylwn ni fwy o hyn dros blynyddoedd lle mae bobl wrach yn cael gwybodaeth ar yr iard o'r gateways a gwybodaeth real-time ar y fan a'r lle. Felly, dyma ni'r sensors, dwi wedi bod yn sôn amdanyn nhw, a dydyn nhw ddim yn edrych yn sexy iawn ac dydyn nhw'n edrych yn pethau digon diflas. Bocs bach di hwnna sydd yn mesur tymheredd yr oergell, ac mae anodd meddwl fod hwnna'n mynd i allu wedd newid sydd mae rhywun yn rheoli ffarm neu rheoli busnes. Mae yna gwmni sydd rwan yn datblygu'r sensors mae'n rhoi mewn fridges, felly os da chi efo caffi neu siop, gorau cymryd tymeredd bob dydd, lot amser yn mynd i hynny, wel dyma chi ffordd o arbad lot o gostau ac amser drwy gael un o hein wedi automeddio, a hefyd roed alert i chi pryd mae'r tymeredd yn mynd yn rhy uchel neu rhy isel dibynnu beth da chi'n chwilio amdano fo. Dyma chi sensor sydd yn mesur symudiad, gallu rhoi alert i chi pryd mae'n rhywbeth y symud, a dyma chi sensor sydd yn mesur, beth da chi fel mae hwn yn fesur? Sound, yeah, okay, makes sense, but it uses ultrasonic radar. It's actually measuring height, so a distance. So be mae hwnna'n neud ydy taflu'r, dyma ni yr actual sensor efo hyn gan Dafydd o Menter Môn. Ti eisiau basio fo rown, Dafydd? Da ni wedi tracio fo do. A wedyn be mae hwnna'n neud ydy taflu radar ac yn mesur faint pa mor sydyn mae dod yn ôl. Felly mae'n enghreifftiau hyn cael ei defnyddio rwan yn Parc Cenedlaethol Eryri i fesur uchder afon, rhoid o hyn dan y bont, a mae bosib gweld reit ydy'r lefel afon y codi ac yn y blaen. A dydy yr application rhain mond yn cael ei cyfyngu gan un peth, sef yn dychymyg ni. A dwi'n meddwl, mae dda gweld cymaint y gwrando, achos chi sy'n mynd i wneud hwn weithio, mae bob dim da ni wedi dysgu gan bobl eraill. Mae gennym ni un sensor arall y fanna hefyd. Sa rhywun gallu meddwl be mae hwn yn fesur? Light? No, but good try. Quite close. Glaw, rain. Yeah. So mae glaw mynd i fewn i hwnna, a mae yna fatha bwcad bach yn y gwylod, a bob tro mae hwnna'n symud drosodd, mae yna 2 mil o flaw wedi disgyn. Felly mae mesur sawl gwaith mae'r bwcad yn troi drosodd. Reit, tua diwedd y sgwrs, mae hwn newydd gael ei lawnsio yn y dyddiad dwytha, sef gateway sydd yn rhedeg o paneli solar. Mae hwnna'n mynd i newid y gêm hefyd. Cwmni o'r enw REECE sydd yn gwneud hwnna, REECE. Dyma ni lle mae'r demo farms, felly os da chi'n byw yn agos i un o'r ffermydd yma, mi fydd na rwan gateway yn eich cymuned chi. Ac bach o bethau sydd yn y meddyliau ni rwan, sut da ni'n mynd i ddefnyddio hwn? Wel, mae gyd y dibynnu ar y bobl, mae'r dechnoleg yna, mae hwn yn un o'r chydig newidiadau sydd o fewn yn dwylo ni. Fydra ni'n rheoli beth sy'n digwydd o Brexit, mae ddrwg yn neud dwi wedi dweud yr enw, ond mi fydra ni rheoli beth sy'n digwydd o ran technoleg. A mae yn un dwylo ni mewn ffordd. Mae rhaid ni fod yn barod am yr anisgwl, achos bob tro ydych chi'n neud rhywbeth newydd, mae yna bethau anisgwl yn digwydd. Dyma chi graff o gwmni fitness tracker yn ardal Chicago, yn dangos os oedd ei defnyddwyr yn effro neu ddim. O 9 o gloch tan 9 o gloch bora. Fe yna ddiargryn yn yr ardal, ac oedd nhw'n siŵr iawn lle oedd y diargryn. A be oedd y cwmni yma'n gallu gwneud oedd, nath nhw'n sylwi argol, a pawb y deffro am 3 o gloch bora, ac oedd nhw'n gallu pinpointio'n union lle oedd y diargryn o faint o bobl oedd wedi deffro. Felly dyna chi enghraifft dda o sut mae technoleg wedi cael ei ddatblygu rhywbeth, ond y ddefnyddiol i rhywbeth arall. A dyna welwn ni, a fe rhaid ni fod yn barod ar gyfer hynny. Mae ddrwg yn ei rhaid y ffath air i fyny ar y sgrin am ddim roed o. I ddysgu, mae rhaid ni ddysgu o'r meithianna, a mae'n nosweithio yn ardal Denmark, neu wlad Denmark o'r enw bla bla bla. A pwrpas yr nosweithio yma, lle mae bobl dod at ei gilydd i rannu reit. Dwi wedi gwneud hyn, ond nath am gweithio. Mwyn i ni drio dysgu'n gynt, felly mae rhaid ni drio profi beth sy'n gallu gweithio a rhannu ein meithianna yn sydyn fel fod ni'n trio dysgu ac yn symud ymlaen yn sydyn.
Dyma'n cyfrifoldeb ni gyd fa hyn heddiw ydy bod un o hein. Yna llwyth o wybodaeth ar gael ar y we o ran sut mae trio cael pobl efo ni i wneud y newidiadau digidol. Dydy o ddim yn gyffyrddus gyda newidiadau. Da ni wrth fynd yn hun, da ni fod yn llai anghyffyrddus. A beth pwysica fy marn ni ydy hyn. Os da chi gallu solfio'r broblem yna, mae lle gynnach chi o, sut da chi cysylltu'r 9 dot yna efo 4 llinell sydd? Dyma ni sut. Da. Oce, mae hwnna parti tric newydd i chi. A beth da ni wedi gorfod wneud yn fanna ydy meddwl tu allan y bocs. Lle beth sy'n rhaid ni gael, ydy bach o greadigrwydd. Mae gynnon ni'r sensors. Mae'r sensors yma'n gallu cael ei ddefnyddio bob math o sefyllfa. Mae cyswllt ffermio yn gallu cynnig help drwy dod â grŵp bobl at ei gilydd. Fe gys grwpiau agrosgop i ddysgu am y dechnoleg efo'i gilydd. Fyswn ni licio gweld grwpiau yn sefydlu o gwmpas y ffermydd arddangos. Mae EIP Wales yna i ddarparu adnoddau ariannol a cefnogaeth arbenigol i ffermwyr sydd eisiau datblygu trealon o'r technoleg yma'r ffermydd. A mae EIP Wales efo stondin drws nesaf. Mae da ni eisiau hefyd hybu mwy o gymysgu rhwng tecis a ffermwyr. Dyda ni ddim fel pobl yn cymysgu dda efo tecis a vice versa. Felly da ni angen siarad mwy efo'n gilydd. A dwi'n gwybod fod tecis yn awchu ffeindio beth yw'r heriau sydd gan ffermio mwyn dod i fyny efo datrysiadau gwahanol. Yn o gogledd, da ni'n lwcus iawn o gael rhwydwaith o'r North Wales Tech sydd yn cwrdd yn gyson i hacio, i ddod i fyny efo datrysiadau, a dyna sy'n rhaid i ni wneud fwy. Mae yna fwlch yn y farchnad ar gyfer darpariaeth rhyngrwyd y pethau, ac am y tro cyntaf, fydd rhaid ddatgan, mae yna ymdrechion ar y gweill i drio dod â criw at ei gilydd sydd yn gweithio llawn rydd, sydd yn ymddiddori yn y farchnad, i gynnig ffordd i gefnogi a darparu gwasanaethau cefnogi i wneud yr gwasanaethau rhyngrwyd y pethau yn wir. Ac enw'r corff yma neu'r cwmni yma fydd Cymru Digital. Mae ar y gweill rwan cael ei ddatblygu, achos ar hyn o bryd, cybyllaf a wylwn ni, dos a neb yn cynnig y math yma wasanaeth, a fydd yna fawr angen amdano fyswn ni feddwl. Felly, mae Cymru.digital yn fyw ac yn darparu amball i wasanaeth yn barod. Ond beth swn i rili licio gweld ydy mwy o gwmnïau yn defnyddio y dechnoleg yma i greu gwasanaethau a meddalwaith sy'n bosib i werthu i ffermydd.